Hewitt. Kennedy at Gary Taylor-Fletcher, Taylor-Fletcher. And gwaith amddiffyn yn galeo gan Wooldridge ac yn arcliriad. Cyfle da I Gary Taylor-Fletcher. Damien Allen arcliriad mond at Baker, Taylor-Fletcher yn gwneud yn wych. Cosby yn ôl at Rosgro. A'r gwiriad mae dal yna. Hywel yn ceisio eich rymanu hi o'r arbediad yn wych gan Connor Roberts. Bale yn tasgu at Gwion Hywel. A mi oedd hwnna mynd I fewn. Chydig o le yng nghanol y caen fan hyn gan Anthony Miley. At Gary Taylor-Fletcher yn ôl I lwybr Danny Holmes. Holmes y croesiad! A'r gwiriad gan Damien Allen! I gefn yr hwyd! Da ni yn y funud ola o'r hanner cynta. Mae Bangor wedi bod yn curo ar y drws. Mae'r drws newydd agor. Fuller fewn i'r Gwent. Camgymeriad gan Miley. Mae'n gael yn hyn I Rosgro. Adam Rosgro arbediad rhagorol gan y golwr. O fe ddylia fod Rosgro wedi unioni'r sgôr. Roberts. Taylor-Fletcher. Bwthiad yng nghefn Gary Taylor-Fletcher. Gan Dylan Rees. Taylor-Fletcher. Committee sydyn. Dyma Wilson. Edrych am Braden Shaw. Arbediad campus gan Fuller. Y gic yn cael ei chymryd yn sydyn gan Taylor-Fletcher. Wilson yn ei chrymanu I lwybr Braden Shaw. A fe ddyliau bod hi'n ddwy I Fangor. Holmes. Gyfle fan hyn I Fangor. Arbediad rhagorol mae dal yna! Ar Bale yn gwiro I gefn y rwyd. Mi oedd Braden Shaw yna. A mi oedd Luke Wall yna. Dim gobaith I Will Fuller. Rees dan bwysa. At Cosby ddigon o le ar ochr bella gan Kyle McCarthy. Dyma'r eilydd. Harry Owen. Croesiad i'r canol. Mae'n disgyn I Elliot Evans! A mae'r myfyrwyr yn ôl yn y gêm. 2 funud ar ôl I Fangor ymestyn y fantais. Y croesiad gan Harry Owen. A mi ddisgynodd ein dod I Elliot Evans. Rosgro yn dal I fynd. Rhediad penderfynol gan Adam Rosgro. Braden Shaw ar I ôl o'r croesiad yr ochr bella! Na chi ragorol! Elliot Evans! Na chi symudiad gwych gan y myfyrwyr! Croesiad campus gan Rosgro. Elliot Evans I ail gol o. Mi oedden nhw ar ei holi o ddwy ddim. Mae'n gyfartal. Rees. Baker I fewn amdani. Thomas defnyddio I bwysa. Mae yna i'r myfyrwyr Elliot Evans. Evans I fewn i'r cort! Chaeliwch chi fynd! Mae'r eilydd Harry Owen wedi rhoid y myfyrwyr ar y blaen o'r rhyfeddol. Mae gen ni 6 munud o'r 90 yn weddill. Mi oedden nhw ar ei holi o 2 gol I ddim. Maen nhw bellach ar y blaen. Bangor 2, myfyrwyr Met Caerdydd 3. Da ni wedi chwarae munud dros y 90. Kennedy, dyma Shaw ar ergyd o'r arbediad yn rhagorol gan Will Fuller. Mi oedd hwnna mynd i'r gornel gan Braden Shaw. Extraordinary, interesting, wow. They always seem to be the case when we play Bangor. They're never dull games, and particularly when we come up to Bangor's pitch, it always has an atmosphere, always has an ebb and a flow of the game. And 2-0 we're down dead and buried, but I also felt that in the game we played actually some decent football, so I was very pleased with that. And then you get the goal back straight away, and all of a sudden it changes the flow of the game, and we grew into it. And we knew that kind of from the final last year that they were wary of our fitness, and it told in the end, and it came through with a 3-2 win. Very, very, very disappointing. The one only positive I can say is that when I went in there after the game, I could see how much it had hurt all the lads, and I think they all know within themselves that wasn't good enough. We've done all the hard work first half, great professional workmanlike performance against the wind,
seeing out the danger, and then to get 2-0 up, too many people stopped work and switched off, thought job was done. Na, nath ni ddim chwarae yn dda iawn, dwi'n siŵr, yr hanner cynta. Ond wrth ni mynd ymlaen yn y ail hanner o tempo yn fwy ar ôl yn sgor yr ail gol, ni'n meddwl, come on, ti'n byd golli nawr. So, o rhaid ni cael o bel ar y pitch. O'n nhw wedi blin, ond ni'n lli weld hynny. Gathon ni'r un gol, o'n i'n gwybod y siawns i gael ar ôl hynny. O'n i'n goffyddiog yn ein tîm a yn ein fitness bod ni'n mynd ennill.